Nyob zoo na, nyob zoo rau nej sawv daws na yom. Hnub no ces peb kuj mus teb, peb mus sau nplej na. Peb cov kev teb nyob rau toj siab ces yeej zoo li no xwb na tsoom phooj ywg na. Ces hnub no kuv niam thiab kuv txiv thiab nrog rau cov noob peb mus ua teb thiab mus ev nplej. Peb lub neej toj siab ces yeej zoo ib yam li hais na, cov kev ces yeej piam kawg nkaus li no xwb na. Txoj kev no twb yog zoo kawg nkaus li tiam sis mas kuj tseem tsis tau zoo ua luaj cas li thiab. Nrog peb mus teb os. Tseeb tiag ces yeej tsis tsim nyog yuav thaij li no rau nej saib li tiam sis mas yus nyob toj siab ces yus yeej tsis muaj yam yuav kom thaij tau zoo yom, ces yus thaij li no rau sawv daws saib los thov sawv daws ho zam txim pub thiab. Rau qhov tias yus neeg npaj noj neeg toj siab ces nws kuj cav tsis muaj tej qho zoo thaij rau nej saib los thov nej ho zam txim pub thiab. Ces nrog kuv tus noob wb mus teb ua ke os. Tsis paub tias ntawm nej zos lawv kuj sau nplej tag thiab los tsis tau thiab yom, tiam sis mas ntawm peb no ces cov uas lawv cog ntxov ces lawv tseem sau zom zaws, ho cov lawv cog lig ces lawv twb tseem tsis tau sau los yog tias twb tsis tau hlais thiab, yog yuav cov lawv cog ua ntej xwb rau qhov tias cov cog lig no ces lawv tseem muaj kam tua tshuaj ces tam sim no lawv cov tab tom pib siav zom zaws, ho peb cov tsis tua tshuaj no ces peb thiaj li tau sau ntxov zog xwb. Txoj kev uas kuv tsom no rau peb saib ces yog nws yog txoj kev peb khawb uas yog khawb rau cov niag tsheb xeej uas peb muab hu tias tsheb mos npua no yom. Xyov nej hu cas tiam sis mas peb muab hu tsheb mos npua no. Txoj kev no nws kuj khawb tau zoo kawg nkaus thiab tiam sis mas tam no tsis tau khawb ne, ib pliag ces cov los mam li tuaj khawb xwb, ho kuv ces kuv twb tsis khawb thiab, kuv twb tsis nrog lawv khawb thiab no na. Ces peb mus nram peb teb tau. Nej saib seb cov laus nws tseem khawb txog ntawm ntog kev ntawd xwb, nws tseem tshuav qhov ntawm kev ntawd mus tshuam rau tom kev loj thiab. Ces kuv tsom me me no rau nej saib thiab, es yog tias tus xav saib no los kuj saib, ho tus tsis xav saib no los kuj thov zam txim. Qhov no mus rau nrad ces nws kuj yog mus nram uas peb teb thiab yom, ces peb teb ces kuj zoo ib yam li no. Nws kho kho siab tas zog li os. Nyob rau pem peb toj siab no ces peb hu xwm tau tias ua kho siab kawg nkaus li. Nws tseem tshuav cov nplej nplaum no twb tsis tau hlais na yom, rau qhov tias nws twb siav tsis tau zoo pes tsawg thiab. Ces tab sis mas hnub no ces sau nplej tso, sau nplej tso. Thaum tuaj txog ntawm tsev teb no ces kuv kuj yuav tau pais hlais quav nyab nplej tso, hlais quav nyab nplej los tso qab pawg na yom. Raws li cov ua teb toj siab ces lawv yeej paub hais tias yuav tsum tau mus txiav quav nyab nplej tso hauv qab kom av nws txhob noj cov nplej na yom. Tiam sis mas xyoo no ces peb teb me me, peb teb nplej me me xwb ces nrog quav nyab me me xwb na yom, ces yus hlais ntau ntau tiam sis mas nws tsuas tau me me xwb na yom. Raws li nej yeej pom kuv cov quav nyab nplej uas kuv hlais na yom, yeej tib co me me xwb na, ces yus yeej hlais tsis tau ntau li, yus hlais ntev ntev tiam sis mas nws tsuas tau tsawg tsawg tau me me xwb. Ib pliag kuv mam li tsom rau nej saib tias seb nws ntau los tsawg los yog tias nws yog cov quav nyab me me zoo li cas no na. Yus hlais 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 no ces kiv pes lees ces xa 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 ua paj hlwb diav daws los yus tseem hlais tau tsawg tsawg xwb na yom, twb tsis tau ntau li thiab na. Rau qhov tias cov quav nyab nws me dhau heev, cov hauv paus quav nyab na yom, hauv paus nplej nws me me ces yus hlais npaum cas los hlais tsis txaus na yom. Khab nag yus twb hlais tau ntau ntau los yus nqa mus cov laus tseem tias rov mus hlais dua no ces yus tseem rov qab mus koj seb, cov laus tseem hais kom kuv rov qab mus hlais ntxiv thiab no ces qhov no ces kuv kuj mus hlais rau nram uas ze rau nram yog lawv teb lawm na. Mus nyiag tso ntag ho, mus nyiag lawv li quav nyab hlais tso. Ntxiv mus qhov no ces kuv tso suab rau peb mloog na yom. Yus mloog tau tias kho siab dhau. Tej daim teb no yus mloog tau tias kho siab dhau ha. Hav zoov, hav zoov li hav zoov, tsis muaj qhov twg. yog quav nyab rau yus tiav li. Cov ntawm no ces kuj yog cov hauv paus quav nyab uas kuv hlais hlais uas kuv tsom tsom rau nej saib ntawd yom. Yog yus twb hlais sij hawm ntev mus ntawd tiam sis mas tau cov me tsawg tsawg yam no xwb. Cov nplej no ces kuj yog cov ob hnub ib peb hlais, peb hlais tas ces sij hawm kuj tseem tshuav thiab ces peb kuj tau sau los caw cia, khaws cia es thaum twg pawv ib yam li no ces peb thiaj li tau muab los cia ua ntej rau qab pawg. Tus neeg nquag li kuv kuj khaj tsis tau thiab kuj tsis los ua su rau peb noj thiab yom. Nej sim ntsia kuv hau tau na, kuv hau tau qab kawg nkaus li thiab. Yog tias tus twg tsis tau noj mas tu siab heev, dag xwb os. Tiag mas cov laus tsis los ua yus tshaib tshaib plab thiaj los ua xwb. Ntxiv mus no ces kuv kuj los mus phua taub hau yom, phua taub hau rau peb noj su. Peb nyob toj siab no mas cov taub, cov kua tsuag taub daj no mas nws qab kawg nkaus li, qab taub laj siab kawg nkaus li. Tsis paub tias nyob ntawm nej nej puas tau noj yom, tiam sis mas ntawm peb no mas huj xwm tau tias qab kawg nkaus li thiab. Muaj ib txhia tias koj phua taub hau, phua taub hau txaus ntshai dhau, nws tsis hais tias phua nej lub taub hau na, nws phua lub taub daj. Kuv tseem tab tom phua ntawm no hau xwb na yom, tsis yog phua cov taub hau tib neeg, tsis yog phua li ntawd na, es txhob xav ntau li ntawd. Kuv kuj ua su rau peb noj tag ces ntxiv ntawd ces peb kuj los mus tsev lawm thiab. Ces lub sij hawm no kuj lig thiab kuj 5 moos npaim lawm thiab ces kuv kuj los mus tsev thiab na, ces peb mam li sib ntsib li ntawd xwb os. Es thov nej mus pab caum kuv tus YouTube thiab na, pab kuv thiab kuv pab nej thiab peb sib pab os. Ces li ntawd xwb os ib tsoom phooj ywg.